Algún dolor, algún pesar en tu vida, si no sabes qué hacer, si te sientes desechado, dile, Señor, toma mi vida. Toma mi vida en tus manos, Señor. Si te sientes destruido, ven donde el Señor. Él te tomará en sus brazos y como un vaso roto, un buen alfarero, te dará forma de nuevo el Señor. Puede hacer de ti una nueva criatura. Ven a los brazos del Señor y dile al Señor: Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si es que te encuentras tú alejado de Dios, recuerda siempre lo que hizo Él por ti, pues no fue en vano, oh no, lo que Él hizo en la cruz fue un sacrificio por salvarte a ti. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Porque moriste también por mí en cruenta cruz. Me redimiste, oh mi Jesús, en cruenta cruz, en cruenta cruz. Señor, nos ta duna tur gloria, tur alabansa, tur adorashon, oh Señor. Bo ta Dios grandi i presioso, Bo ta Dios real, e Dios ku ta reina i biba pa semper, Señor. Bo ta Rei di reinan, e Señor di señornan. No tin un Dios manera Bo, Señor Dios. E Dios ku salba nos, e Dios asina grandi, Dios miserikordioso, e Dios amoroso, Señor. Awe nochi, Señor, nos ta alabá, nos ta glorifiká santu nòmber, Señor, rekonosiendo komo úniko i sufisiente Dios, oh Señor, den nos bida, oh Señor Dios di gloria. Awe nochi, Señor, nos ta ensalsá, nos ta duna tur gloria, tur alabansa, tur adorashon, Señor. No tin un Dios manera Bo, Señor Dios di gloria. Esun ku ta reina i biba pa semper, Señor. Awe nochi, Señor, e servisio ku Señor nos ta entregá den bo man, Señor. Nos a invoká, Señor Dios, pa alabá, pa glorifiká, pa ensalsá, Señor, pa duna gloria, pa duna alabansa, pa duna adorashon, oh Señor Dios di gloria. Bo palabra ta bisa kaminda tin dos òf tres reuní den bo nòmber. Einan Bo ta presente, Señor. I awe nochi nos ta mas ku dos, nos ta mas ku tres reuní den e lugá aki. Pa alabá, pa glorifiká, pa duna gradisimentu, Señor, pa tur lokual ku Bo ta hasi den nos bida, pa tur lokual Bo bai sigui hasi, Señor, den kada sirkunstansia, den kada situashon, Señor Dios, ku e pueblo por ta atravesando, Señor. Oh, Señor Dios di gloria. Awe tardi, Señor, awe nochi nos ta duna danki, Señor, pa amor. Danki pa miserikòrdia, Señor Dios di gloria. Danki, Señor, pa e privilegio di por yega bo kas awe nochi. Pa alabá, pa glorifiká, pa ensalsá, Señor. Un dia mas di trabou, di skol, Señor, pa warda nos kada un, oh Señor Dios di gloria. Unda ku nos por tabata den e dia aki, oh Señor. Abo ta esun ku warda nos. Bo a kuida nos, si Señor, i bo a duna nos e privilegio di por ta akinan awenochi pa huntu por alabá bo, pa huntu por glorifiká bo, pa huntu por ensalsá bo. Iglesia, ban adorá nos Dios huntu awenochi, ban glorifik'é huntu awenochi. No preokupá ku esun ku ta na bo banda, pero duna bo Dios alabansa e momentu aki. Dun'é adoracion. E ta e úniko ku meresé. Despues di sirbishi nos por kòmbersá, nos por papia ku otro kon a bai ke dia, pero e momentu aki ta un momentu pa alabá nos Dios, ta un momentu pa glorifiká nos Dios, pa dun'é tur e honra i tur e gloria, pa dun'é tur e alabansa ku e so meresé. Ta p'esei nos a bin, p'esei nos a bin pa alab'é, pa glorifik'é, pa dun'é tur honra, pa dun'é tur gloria. Aleluya! Alabansa, alabansa Hesus. Maraviyoso ta nos Dios, oh Señor Dios di gloria. Awe nochi, Señor, nos ta pidi pa bo sea esun ku bai limpiando nos, oh Señor. Tur lokual ku nos por a mira, skucha, papia, pensa, hasi, sinti, ku no ta agrada bo presensia, Señor. E sanger presioso ku bo a derama na e krus di Kalvario, Señor, ta fluye, ta e sanger ku tin poder, e sanger ku ta limpia, Señor. Awe nochi, Señor, nos ta pidi bo abo purifica nos, abo limpia nos, oh Señor Dios di gloria. Oh, Señor, bo palabra ta bisa, Señor, que Espíritu Santo ta busca verdadero adoradornan pa adorá bo den espíritu y den berdad, oh Señor. Y awe nochi, Señor, nos ke ta un dje verdadero adoradornan ki, Señor, mane bo palabra ta describí, oh Señor. Pa adorá bo den spiritu i bèrdat, o Señor Dios di gloria. Tata Santu, Señor, di igual manera bo palabra ta deskribí, o Señor, kon e Spiritu Santu ta bini na nos yudansa pa yuda nos klama konforme perfekto boluntat di nos Señor. O Spiritu Santu di Dios, awenochi nos ta pidi bo bin, bin, bin. Bin na nos yudansa, bin na nos yudansa, Spiritu Santu. Abo ta nos yudansa. Bo ta nos yudansa den momento di orashon. Nos tin mester di bo yudansa, Espíritu Santu di Dios. Oh, Espíritu Santu, abo ta esun ku ta konsolá. Abo ta esun ku te i ta biba den nos. Lo bo ta huntu ku nos, pero tambe lo bo ta den nos. Señor, esei bo palabra, e palabra di nos Dios ta bisa. Oh, Señor, nos ta duna bo tur e gloria, nos ta duna bo tur e honra, tur e alabansa, tur e adoracion, oh Señor. No tin un Dios manera bo, Señor Dios di gloria. Esun cu merece alabansa, esun cu merece adoracion, aleluya. Oh, ruman huntu ban glorifique, glorifique, alsa bo voz y glorifica bo Dios. Dun'é tur e honra, dun'é tur e gloria. E ta e úniko ku meresé alabansa. E ta e úniko ku meresé adorashon. Aleluya! E ta e Dios grandi, e Dios soberano, e Dios real, e Dios bibu. E ta nos amigu fiel. Den kada momentu e t'ei pa nos. Den kada momentu e t'ei pa nos. Aleluya! Ora e amigunan t'ei, pero Kristu t'ei. Aleluya! Ora mama ku tata ta drumí òf bo esposa, esposa ta drumí, ken bo skuchá bo? Kristu t'ei, Kristu t'ei. E ta nos amigu fiel, aleluya. E ta nos amigu fiel, aleluya. Un tin un otro manera dje, no tin un otro manera dje, aleluya. Alabansa Hesus, maraviyoso ta nos Dios. Tata, Señor Dios di gloria, awe ta anochi, Señor Dios, nos ta presenta e sirbishi ki den bo mannan, Señor. Tata, Señor, nos a bin kinan huntu pa glorifica i ensalsa bo santu nomber. Tata, kisas tin algun akinan presente awe nochi cansa di trabou, Señor, fisico cansa, Señor, kisas E mente ta preokupá, Señor, ku e situashonnan di trabou, Señor, dje dia djawe, Señor. Pero, Tata, nos a bin pa glorifiká bo awe nochi. Nos a bin pa ensalsá bo awe nochi. Tata, nos a bin bo kas no pa nos sali manera nos a drenta, pero ku nos por sali kambiá, transformá pa medio di bo, Señor. Ku bo Espíritu Santu bai tokando nos, Señor, awe nochi. Ku bo trese un kambio di 180 grado den nos bidanan, o Señor Dios. Un cambio, Señor. Nos ta pidi bo, Señor Dios di gloria, un toque di bo presencia, Señor. Tata, Señor, mira cada ruman quizás cu ta na caminda pa por yega bo cas, oh Señor. Tata, bo warda nan, guia nan den tráfico, Señor, cu asina hunto nos por ta akinan pa sigui alabá bo, pa sigui glorificá bo, Señor. Tata, Señor, mira cada un cu tin participacion awe tarde, awe nochi, Señor Dios di gloria. Abo usa kada un, o Señor. Esun ku tin lektura dje palabra, esun ku tin alabansanan, Señor, bo bai ministrando, Señor. Tata ku nan bo bai guiando nos, Señor, den alabansanan ki, Señor. Kaminda huntu nos bo bai glorifiká bo, huntu nos bo bai ensalsá bo, Señor Dios, dunando bo tur e gloria, tur e honra, tur e alabansa, Señor. Ke alabansanan ki ku bo wòrdu resibí den bo presensia, Señor, komo un olor grato, komo un perfume, Señor. Camina nos ta bai reconociendo, Señor, con grandi bo ta, oh Señor. Con maravilloso bo ta, oh Señor Dios di gloria. Di tur e obranan cu bo ta haci, Señor. Tata, mira esun tambe cu mester hiba bo palabra, Señor Dios, avenochi. Abo us'é di manera especial, oh Señor, pa honra y gloria di bo nomber, Señor. Abo sa kico ta e necesidad di cada curason den e lugar aki, Señor Dios di gloria. Abo sa e preguntanan, Señor, ku tin. Bo sa e petishonnan ku tin dilanti bo presensia, Señor. Tata Santu, Señor Dios di gloria, nos ta pidi bo abo usa esun ku ta hiba bo palabra di un manera espesial, o Señor, pa prediká bo palabra, Señor. Ku bidanan por kombertí awenochi, ku bidanan por rekonsiliá ku bo awenochi, Señor. Oh Espíritu Santu di Dios. Oh Espíritu Santu di Dios, aleluya. Nos ta alabá i glorifiká bo santu nòmber. Nos ta duna bo tur e gloria, tur e honra, tur e alabansa, tur e adorashon, oh Señor. Oh Señor Dios di gloria, nos ta glorifiká bo, nos ta ensalsá bo, Señor. Nos ta duna bo tur e alabansa, tur e adoracion, o Señor Dios di gloria. No tin un Dios manera bo, no tin un Dios manera bo, Señor. E Dios grandi i precioso, e Dios cu ta reina i biba pa semper. Alabansa, alabansa Hesus. Maraviyoso ta nos Dios, aleluya. Maraviyoso ta nos Dios, aleluya. Maraviyoso ta nos Dios. No tin un Dios manera bo, Señor. No tin un Dios manera bo, Señor Dios di gloria. E Dios santo, e Dios precioso, e Dios real. E Dios bibu, e Rei di reinan i Señor di señornan, nos ta glorifiká bo, nos ta ensalsá bo santu nòmber, Señor. No tin manera bo, Señor, no tin manera bo, Señor Dios di gloria, e Dios real, e Dios ku a manda su úniko Yu Jesucristo muri aya na e krus di Kalvario, ku awe kada un ku kere i konfesá su nòmber por risibí salbashon. I bida eterno, aleluya. Alabansa, alabansa Hesus. Maraviyoso ta nos Dios, aleluya. Maraviyoso ta nos Dios. Maraviyoso ta nos Dios. Nos ta alabá bo i glorifiká bo santu nòmber. Nos ta duna bo tur e gloria, tur e honra, tur e alabansa, tur e adorashon, o Señor. Maraviyoso, maraviyoso ta nos Dios. Maraviyoso ta nos Dios, aleluya. Maraviyoso ta nos Dios, aleluya. Maraviyoso ta nos Dios. Nos Dios ta grande, ta poderoso, ta todopoderoso. E ta Dios real. Oh, e ta Dios ku tin kontrol di tur kos den nos bidanan, aleluya. Nos por ta trankil kada momentu pasé de Dios ku tin kontrol di tur situashon. E goso di Señor. Aleluya, Hesus, maravioso ta nos Dios, aleluya. Ken tin manera bo, Señor? Ken tin manera bo, Señor? E Rei di reinan i Señor di señornan. Alabansa, alabansa Hesus. Maraviyoso ta nos Dios, aleluya. Maraviyoso ta nos Dios. Ken tin manera bo, Señor? Ken tin manera bo, Señor Dios di gloria? Alabansa, alabansa, alabansa na bo santu nomber, Señor. Maraviyoso, maraviyoso, maraviyoso ta nos Dios, aleluya. Alabansa, alabansa, Hesus. No tin un Dios manera Bo, Señor. No tin un Dios manera Bo, Señor Dios di gloria. E Dios ku meresé alabansa i adoracion. Alabansa, alabansa, Señor. Ken tin manera Bo, Señor Dios di gloria? Ken tin manera Bo, Señor Dios di gloria? Aleluya. Alabansa, alabansa, Hesus. Maravioso ta nos Dios. Maravioso ta nos Dios, aleluya. Un momento mas, mi ruman, un momento mas, alab'é i glorifiká su santu nòmber. Un momento mas, mi ruman, aleluya. Un momento mas, glorifik'é. Dun'é tur gloria, dun'é tur alabansa, dun'é tur adorashon. Miéntras músikonan ta bai preparando pa pasando, aleluya. Alabá bo Dios un momento mas, glorifik'é un momento mas. Dun'é tur e gloria, tur e honra, tur e alabansa. Dios ta e Dios real, e ta e Dios bibu. Tin asina tantu kos ku manera ku nos por ekspresá nos mes na nos Dios, gradisiend'e pa tur lokual ke ta hasi den nos bidanan. Aleluya! Dun'e tur e gloria, tur e honra, tur e alabansa, aleluya, tur e adorashon. Alabansa Hesus, maraviyoso ta nos Dios, maraviyoso ta nos Dios, aleluya, maraviyoso Señor. Nos ta glorifiká bo i ensalsá bo santu nòmber, Señor. No tin un Dios manera bo. E Dios grandi, e Dios real, e Dios asina amoroso. Ku stima nos kada un, aleluya. Ku stima nos kada un, aleluya. Alabansa Hesus. Maraviyoso Hesus. Espíritu Santo, Espíritu Santo. Mi rumannan por lanta para i kanta Espíritu kantika henter bo Santo, kurason pa Dios awe nochi. te estoy llamando. Espíritu Santo, Espíritu Santo. Espíritu Santo, te estoy llamando. Yo quisiera darte todo en este día. Yo quisiera darte todo mi amor. Yo quisiera darte todo en este día. Yo quisiera darte todo mi amor. Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo, te estoy llamando. Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo, te estoy llamando. Yo quisiera darte todo en este día. Yo quisiera darte todo mi amor. Yo quisiera darte todo en este día. Yo quisiera darte todo mi amor. Oh, ruman alsa bo man awe nochi. Sera bo wowo i konsentrá e persona di Spiritu Santu. Ta esun ku ta biba den nos. Ta esun ku ta konsolá nos. E ta bai ku nos, e t'ei ku nos kada momentu. Oh, ta esun ku t'ei pa nos kada momentu pa revelá nos e palabra di nos Señor. Ki presioso ta pa pasa tempu den presensia di nos Dios. Ki precioso ta pa por yama Espíritu Santu na momento ku nos ta bai ora. Bai yuda nos pa clama na nos Señor. Espíritu Santu, Espíritu Santu, Espíritu Santu, etei, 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 etei. Etei, etei pa nos cada momento. Oh, Señor Dios, nos ta duna bo danki pa Spiritu Santu ku ta cada momento den nos bidanan. Spiritu Santu, Spiritu Santu, Spiritu Santu, te estoy llamando. Spiritu Santu, Spiritu Santu, Spiritu Santu, te estoy llamando. Yo quisiera darte todo en este día. Yo quisiera darte todo mi amor. Yo quisiera darte todo en este día. Yo quisiera darte todo mi amor. Aleluya, Jesús. Bo ta grandi y precioso, Señor Dios di gloria. Danki, Señor Dios. Danki, Señor Dios di gloria. Spiritu Santu ku bo a manda pa nos. Ku ta biba den nos kurason, ku t'ei pa konsolá nos kada momento. Danki, Señor, nos ta duna bo. Oh, Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Na su nòmber. Amèn. Kuantu ta kontentu di ta den kas di Señor? Amèn. Kada dia di nobo ku nos yega den kas di Señor ta mas ku un privilegio. Amèn. Nos ta bai pasa pa e parti dje lektura dje palabra di Señor ku nos ruman Jair aksi huntu ku nos. Dios bendiga rumannan. Dios bendiga rumannan. Ken ta biba? Su nomber? Laga nos sabi nos palabra den den Proverbionan 1, versíkulo 26. Proverbionan 1, versíkulo 26 te ku 27. Tu mi hermana tene? Pues palabra en nombre del Tata, Hijo y Espíritu Santo. Amén. Tambe lo mi, tambe lo mi hasi, tambe lo mi ha, hari boso kamelidadnan. Lo mi hasi bofun ora miedu bini riba boso. Ora boso miedu bin manera un tempestat i boso kamelidad bin manera warwarú, ora un ansha i angustia bin riba boso. Laga nos hasi orashon pa e palabra. Tratando palabra ku Señor bin multipliká den kada kurason, Señor. Te bo danki, Señor, nomber di Jesus. Amén. Nos vamos. Amén. Dios bendiciona nos ruman Jair pe precioso lectura. Laga nos ban canta cu gozo pa nos Señor. Amén. Aleluya cu nos ruman Elias Frans hunto cu nos. Gloria a Dios, aleluya. Dios bendiciona tur mi rumannan di esta nochi aki. Ken ta biba? Y na su nomber, laga nos ban ora y presenta alabanzanan aki dilanti di Dios su presencia di esta precioso nochi aki. O Señor o Dios, Dios di gloria, Señor o Dios, mira mi ta presenta bo alabanzanan aki dilanti bo presencia, o Dios amado. Abo sea esun, Señor o Dios, glorifica a traves di nan, o Dios mio de la gloria. O mi ta pidi un manera especial, Señor o Dios. Amen. Laga nos ban canta esun prome cu ta bisa, M'a bin aki pa busca poder. Aleluya, maravilloso Señor Dios. Glorificado sea bo santo nomber, Señor Dios. M'a bin aki pa busca poder. M'a bin aki pa busca poder. poder. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. M'a bin aki pa buska poder. M'a bin aki pa buska poder. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Ku kandela di altar, ku kandela di altar, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. I ku kandela di altar, bin yena mi, Señor. M'a bin aki pa buska poder. M'a bin aki pa buska poder. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor. I bin yena mi, Señor, kandela di altar. Bin yena mi, Señor. I bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor. I bin yena mi, Señor. I bin yena mi, Señor. Ku kandela di altar, ku kandela di altar, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar, ku kandela di altar, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar, ku kandela di altar, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, i ku kandela, ku kandela, i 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 ku kandela, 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 ku kandela. M'a bin aki pa buska poder. M'a bin aki pa buska poder. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor. I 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 bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor. I bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. Ku kandela di altar, ku kandela di altar, ku kandela di altar. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar, ku kandela di altar, ku kandela. Bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. I ku kandela di altar, bin yena mi, Señor, ku kandela di altar. I ku kandela di altar, bin yena mi, Señor, i ku kandela, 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 ku kandela, i ku kandela, ku kandela, ku kandela, ku kandela, i ku kandela, i ku kandela, ku kandela, i ku kandela, i ku kandela, ku kandela, i ku kandela, ku kandela, i ku kandela, ku kandela. Alabamos a Dios esta noche aki, mi rumannan. Dios ta biba atraves di alabansa di pueblo. Amèn. Aleluya. Maravilloso, Señor oh Dios. Recibe tu alabanza, Señor oh Dios. Recibe adoración de esta noche, que Dios amado. Aleluya. Y tu candela di altar, tu candela di altar, tu candela di altar. Y llena mi Señor, tu candela di altar, tu candela di altar, tu candela di altar. Y tu candela di altar. Y tu candela di altar, mi llena mi Señor, y tu candela di altar. Y tu candela di altar, y mi llena mi Señor, y tu candela, tu candela, y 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 tu candela, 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 tu candela, tu candela, y tu candela, y tu candela, y tu candela, tu candela, y tu candela, y tu candela. Aleluya. Maravilloso, Señor Dios. Aleluya. Precioso y maravilloso, Señor Jesús. Aleluya. Maravilloso, Señor Dios. Maravilloso, Señor Dios. Mi hermano haciendo de esta preciosa noche aquí, nos de un culto de enfatizar na e de esta noche aquí. Y a noche, então vai cantar especial para a glória de nosso Deus e bendição para mi hermana. Aleluya, gloria a Dios. Maravilloso, Señor Dios. Butawak ng kanaron tibo observan dia din dia fo mare Dios por la gabo wak pading mas reu que sonrisa di pafo marebo por mira mi okunam e tristeza y dolor kutadenan panam por ser usa pa Dios patrakunam bidanan Otawak ng kanaron tibo observanam dia din dia fo mare Dios por la gabo wak pading mas leo que sonrisa di pafo mare bo por mira mi okunang de tristeza y dolor kutadenan panam por ser usa pa Dios patrakunam bid Vayan to ibisanan ku Dios tastimanan Bisele ku hopi comprensión Panan situación y ng dolor Ay ser que pueblo Tunanang yudansa Mishikunang corazón awe Así pa Dios. Bo konosé problemanan i tambe hopi pruebanan k'e pueblo ta pasando aden i konosé nan frustrashon. Ta bo por mira mihó ku nan e peliger ku ta warda nan. Bo konosé profundidat. Hopi no sa di mes di dje. Bai anto i bi ku Dios ta stima nan. Bis'ele ku hopi komprenshon pa nan situashon i nan dolor. Bai serka e pueblo, duna nan yudansa. Mishi ku nan kurason awe, hasie pa Dios. Bai anto i bisa nan ku Dios ta stima nan. Bis'ele ku hopi komprenshon pa nan situashon i nan dolor. Bai serka e pueblo, duna nan yudansa, mishi ku nan kurason awe, hasie pa Dios. Mi hasie pa Dios. Hasie pa Dios. Aleluya. Des a precioso nochi aki mi rumannan por lanta para, nos a pasa sugier nan pa recogi ofrenda. O Padre Santo, Señor Dios mío de la gloria, mira, Señor, nos a presentá bo ofrendanan aki delante bo presencia, Dios amado. Laga nos, Señor Dios, sea esun dunando cu un curason alegre delante bo presencia, Dios mío de la gloria. O mi ta pidi bo di un manera especial, Señor Dios. Amén. Laga nos ban kanta e di dos kantiga ku ta bisa bou dje presensia di Señor tera ta tembla. Amen. Bou dje presensia di Señor tera ta tembla, tera ta tembla, tera ta tembla. Bou dje presensia di Señor tera ta tembla. Tera ta tembla, tera ta tembla, bou dje presencia di Señor. Tera ta tembla, tera ta tembla, tera ta tembla, bou dje presencia di Señor. Tera ta tembla, tera ta tembla, tera ta tembla. Si presencia di Señor ta akinan, e lugar aki tin cu tembla. Bou di su poder. Si e presencia di Señor ta akinan, e lugar aki tin cu tembla. Bou di su poder. Bou di e presencia di Señor, tera ta tembla, tera ta tembla, tera ta tembla. Bou di e presencia di Señor, tera ta tembla, tera ta tembla, tera ta tembla. Si e presencia di Señor ta akinan, E luga ki tin ku tembla bou di su poder. Si e presensia di Señor e ta akinan, e luga ki tin ku tembla. E luga ki tin ku tembla bou di su poder. E luga ki tin ku tembla bou di su poder. E luga ki tin ku tembla bou di su poder. E luga ki tin ku tembla bou di su poder. Bou di e presensia di Señor tera ta tembla. Tera ta tembla, tera ta tembla, bou dje presencia di Señor. Tera ta tembla, tera ta tembla, tera ta tembla, si presencia di Señor e ta akinan, e lugar aki tin cu tembla, bou di su poder. Si presencia di Señor e ta akinan, e lugar aki tin cu tembla, bou di su poder. E lugar aki tin cu tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin cu tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin cu tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. I e lugar aki tin ku tembla. I e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder. Si e presensia di Señor ta akinan, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder. Si e presensia di Señor ta akinan, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. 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 Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. E lugar aki tin ku tembla. E lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. E lugar aki tin ku tembla. E lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. E lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. E lugar aki tin ku tembla. Si e presensia di Señor ta akinan, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder. Si e presensia di Señor ta akinan, e lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. E lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. E lugar aki tin ku tembla. Gloria a Dios. E lugar aki tin ku tembla. Bou di su poder. Aleluya. Alsa bo man i adorá Señor awe nochi. Alsa tu mano y adora al Señor en esta noche. Aleluya. Grandi bo ta, Señor. Alabá Dios, alabá Dios, mi ruman. Alaba a Dios, E hermano. lugar aki tin ku tembla awe nochi. El lugar tiene que temblar en esta Alsa noche. bo man, adorá Señor. Alza tu mano, adora al Señor. E lugar aki lo tembla awe nochi. Este lugar va a temblar en esta noche. Aleluya. Alabá, alabá Señor, mi ruman. Alaba al Señor, hermanos. Konkistá e presensia di Dios. Conquista la presencia de Dios. E lugar aki ta bai tembla. Este lugar va a temblar. Kanta awe nochi, mi ruman. E lugar aki tin ku tembla, bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla, bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. I e lugar aki tin ku tembla, si bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. E lugar aki tin ku tembla, si bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla, bou di su poder, e lugar aki tin ku tembla. Gloria, E gloria a lugar aki tin ku Dios. tembla. E lugar aki tin ku Aleluya. E lugar aki tin ku tembla awe nochi. Este lugar tiene que temblar en Alsa esta bo man, noche. alsa bo man. Alza tu mano, alza tu Tuma un mano. momento. Aleluya. Tuma un momento. Toma un momento. Alsa bo man. Alza tus manos. Oh, Spiritu Santu di Dios. Espíritu Santo de Dios. Desendé den e lugar aki. Gloria a Oh, Dios. Rabaseika, Rabasaya. Oh, Rabababababay. Oh, bendishoná mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Ken ta biba? ¿Quién vive? I na su nòmber. Y a su nombre. Bon biní na kada un di mi rumannan. Bienvenidos a cada uno de mis hermanos. Awe nochi nos ta den un kulto Esta noche estamos en un culto de um, dirigí dor di e hóbennan. dirigido por los jóvenes. Amèn. I mi ke saludá tambe tur esnan ku ta den sintonia. Quiero saludar también todos los que están en sintonía. Dios bendishoná bo. Dios les bendiga. Bo ta sintonisando Está sintonizando na e lugá korekto. el lugar correcto. Amèn. Laga nos bai habri nos palabra awe. Vamos a abrir esta palabra en esta noche Den Mateo 16. en Mateo 16. Mateo 16, Mateo 16, versíkulo 24. Versículo 24. Gloria a Dios. Mi alma te alaba, Jehová. Mi ke pidi esnan ku no ta malu si por lanta para pa reverensiá e palabra di nos Señor. Quiero pedir a los que no están enfermos para ponerse de pie para reverenciar la palabra de Dios. Mateo 16, 24. Mateo 16, 24. Nos ta lesa e palabra di Dios den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Leemos la palabra de Dios en el nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. E ora ei Hesus a bisa su disipelnan, Si un hende kier bin mi tras, lag'é nenga su mes i hisa su krus i sigui mi. Entonces Jesús dijo a sus discípulos, Si alguno quiere venir en pos de mí, niéguese a sí mismo y tome su cruz y sígueme, sígame. Amèn. Mi ke pidi nos ruman Wendy pa hasi orashon pa e predikashon. Amén, gloria a Dios. Hermanas, alza mano awe nochi, alce su mano en esta noche, hermanos, y pide a Dios que hable tu vida. Amén. Usted también que está en sintonía con nosotros, pide a Dios que hable tu vida en esta noche. Amén. Gloria al Señor. Alabanza a Jesús, Padre Santo, Dios de gloria. Te alabamos, Señor, te glorificamos. Padre, te damos a ti toda la gloria y toda la honra, Señor Dios, porque solo usted lo merece, Señor. Padre, mira esta noche, Señor, una vez más estamos todos reunidos aquí en tu nombre, Señor para escuchar una palabra tuya, Señor, para oír, Señor, lo que usted tiene para cada uno de nosotros en este lugar y también para los que están en sintonía, Señor. Padre, en esta noche, Señor, mira nuestra hermana Sinaí, oh Dios de gloria. Úsala, Señor Dios, como un vaso útil en tus manos, Señor. Padre, Señor, sea tú hablando a cada uno de nosotros a través de ella, Señor Dios. Padre, úsala para bendecirnos con tu palabra, Señor. Y toda la gloria y la honra es para ti, Señor. En el nombre de Jesús. Amèn. Amén. Mi rumannan por sinta. Amèn. Awe nochi mi a titulá mi mensahe Esta noche he titulado mi mensaje, Kon un hóben por sigui Hesus. Cómo un joven puede seguir a Jesús. I pa suptítulo, Y como subtítulo, Kiko un hóben que un joven mester hasi tiene que hacer pa sigui Hesus para seguir a Jesús ku éksito. con éxito. Amèn. Laga nos ban un biaha mas den Mateo 24. Vamos a ver una vez más en Mateo 24 Pa asina nos wak detayadamente para ver detalladamente kiko nos tin ku hasi pa nos por sigui Hesus. qué tenemos que hacer para seguir a Jesús. Amèn. E ta bisa, si un hende kier bin mi tras, 24, 24, 24. Mateo 16, 24. Mateo 16, 24. Amén. Si, gloria al Señor. Si un hende kier bin mi tras, Si alguno quiere venir en pos de mí, lag'é nenga su mes niéguese a sí mismo, i hisa su krus tome su cruz i sigui mi. y sígame. Amèn. Den e teksto aki, En este texto nos ta mira kuater kos vemos cuatro cosas ku Hesus ta pidi di nos pa nos por sigui. que Jesús pide de nosotros para seguirle. Amèn. Na promé e ta bisa ninga bo mes. En primer lugar dice, niéguese a sí mismo. E ta bisa karga bo krus. Dice, toma tu cruz Sigui Hesus. y sigue a Jesús. I bo mester ta dispuesto Tienes que estar dispuesto pa bo pèrdè bo bida. para perder tu vida. No pa bo muri, No para morir, pero pa bo muri den e bida mundano. pero para morir en la vida mundano I biba un bida den Kristu. y para vivir una vida en Un Cristo, otro un bida. una otra vida. Amèn? Kiko ke men ninga bo mes? ¿Qué quiere decir negarte a, sí mi- a ti mismo? Ninga bo mes, Negarte a ti mismo no ke men di manera mi ke esaki mi ta bai kumpr'é. no, qui- no quiere decir como quiero esto y voy a comprarlo. I si mi bisa mi no ta bai kumpr'é m'a ninga mi mes. Y si yo digo no voy a comprarlo más, eso quiere decir que negué a mí mismo. M'a ninga mi mes algu, Y Me negué a mí mismo algo, pero no loke Hesus ta splikando nos den e teksto. no lo que, pero no lo que Jesús nos explica aquí en este texto. Hesus ke men ninga bo mes, Jesús quiere decir negarte a ti mismo, ningando e kosnan di bo karni. negando las cosas de la carne. Amèn? Por ehèmpel, Por ejemplo, mi ke bai sali, quiero salir, pero si esei no ta agradá Dios, pero si eso no agrada a Dios, ki mi tin ku hasi? ¿qué tengo que hacer? Nenga e tentashon. Negar esa tentación, Paso esei no ta di Dios. porque eso no es de Dios. Paso ora bo bai sali, Porque cuando vas a salir, bo no ta bai haña kosnan ku ta agradá Dios. no vas a conseguir cosas que agradan a Dios. Bo ta bai diskoteka, Vas a la discoteca, bo ta bai un bar, vas a un bar i einan y ahí no tin kosnan ku ta agradá Dios. no hay cosas que agradan a Dios. Amèn? Laga nos bai pa e siguiente. Kiko ke men karga bo krus? Vamos para el siguiente. ¿Qué quiere decir cargar tu cruz? Karga bo krus, Hesus ke men ku nos, para firme, Tomar tu cruz, Jesús quiere decir pararte firme, sin trompeká. sin tropezar. Amèn? Den bida kristian, En esta vida cristiana nos lo haña hopi tentashon. vamos a conseguir mucha tentación, Pero awe, pero hoy Dios ta bisa bo karga bo krus. Dios te dice, carga tu I cruz sigui mi. y sígueme. Karga bo krus tambe, Dios ke men kumpliendo ku tur e mandatonan. Tomar tu cruz también quiere decir cumplir con todos los mandatos. Amèn? Den bida tin El- dos kaminda. En vida hay dos caminos. Amèn? Uno ta sigui Hesus, Uno es seguir a Jesús, ku ta den e porta smal. que es la puerta angosta. Den e porta smal, En la puerta angosta bo mester sigui Hesus. tienes que seguir a I Jesús bibando den e boluntat di Dios. y vivir en la voluntad de Dios. Ora bo ta den e porta hanchu, Cuando estás en la puerta ancha, bo ta siguiendo e mundu. estás siguiendo al mundo. Bo ta bibando un bida Estás viviendo una vida segun bo propio boluntat. según tu propia voluntad. Amèn? Amèn. Laga nos bai e siguiente slide. Awe nochi, En esta noche mi a traha un PowerPoint. hice una presentación Kaminda e ta papia di mi bida. donde habla de mi vida. Amèn. Ora bo mak mei, Cuando pasas dor di dje, por esto, bo por bisa un otro persona. puedes decirlo a otra persona. I ami a biba den e kaminda smal i tambe den e kaminda hanchu. Y porque yo he pasado, yo he vivido en la puerta angosta y también la puerta ancha. P'esei mi a trah'é Por eso hice esta presentación segun mi propio eksperensia. según mis propias experiencias. Amèn? Laga nos bai pa promé. Vamos al primero. Den e porta hanchu, En la puerta ancha mi tabata tristu. estaba triste, Pero den e porta smal, pero en la puerta angosta mi ta felis. estoy feliz. Kisas mi por bai drumi tristu pa un situashon. Quizás me puedo ir a dormir triste Pero por ora una mi situación, klama na Señor. pero cuando clamo al Señor, Mi lo lanta mainta lubidá mes ku mi tabata tristu. me levanto en la mañana y me olvido que yo estaba triste, Siendo ku den e porta hanchu, siendo que en la puerta ancha lo mi lanta siguiente dia ku e mesun doló. levantaré al siguiente día con el mismo dolor, Buskando otro kosnan buscando otras cosas pa yena e doló. para llenar ese dolor Ku nunka lo no yena. que nunca se va a llenar. Amèn? Den e porta hanchu, En la puerta ancha mi tabata desepshoná. estaba decepcionada. Amèn? Ta kos ku hopi bia bo ta haña bo den. Son cosas que muchas veces te encuentras. Hende ta desepshoná bo. La gente te decepciona. Amèn? Pero den e porta smal, Pero en la puerta angosta bo ta ilushoná. te ilusionas. Amèn? E siguiente. Den porta hanchu, En la puerta ancha mi tabata bashí di paden. estaba vacío de adentro, Bashí mes. vacío. Amèn? Pero den porta smal, Pero en la puerta angosta mi a bira yen di Spiritu Santu. me, llen- me fui, yo Amén. fui llena del Espíritu Santo. No ta di un dia pa otro, No fue de un día a otro, pero m'a konfia Dios. pero yo confié en Dios. I e bashí ku mi tabata Y sinti, ese vacío que yo sentía, Hesus a kambi'é i el a yena mi ku su Spiritu Santu. Jesús lo cambió y me llenó con su Espíritu Santo. Ku kada dia di nobo, Que cada día de nuevo ora mi inkliná mi mes den su me presensia. inclino ante su presencia. Spiritu Santu ta yena mi. El Espíritu Santo me I e llena ta kita tur tristesa, y tur quita doló. toda tristeza y dolor. Amèn? Amén. Den porta hanchu, En la puerta ancha nos tabata kadená. estaba encadenada, Nos tabata mará. estaba amarrada. Amèn? Ku esei, mi ke men, nos tabata tin un voorbeeld. Con eso quiero decir que teníamos, por ejemplo, Hopi preokupashon. muchas preocupaciones. Preokupashonnan tabata kaba ku nos. Las preocupaciones nos consumían. Amèn. Nos tabata adikto. Estábamos adictos. Enemigu tabata goberná nos bida. El enemigo gobernaba nuestra vida Manera e ta bon. como le parecía bien. Mi tabata kòrda awor aki. Yo me acuerdo ahora, Ora mi tabata mundano, m'a haña mi den un pelea. cuando estaba mundano me encontré en una pelea. I mi ta, loke mi ta kòrda, mi wowonan a bira skur. Me acuerdo que mis ojos se pusieron oscuros. Ku esei, no ta bo mes tin e kontròl mas di bo kurpa. Que con eso quiero decir que no, tú no, ya no tienes control sobre tu cuerpo. Esei ta e enemigu a tuma lugá e momento ei. El enemigo toma lugar en ese momento. I ora m'a haña, ora m'a bin bei. Y cuando me volví en sí, Ku nan a konta mi loke m'a hasi, que me contaron lo que yo hice, mi no por a kere. no pude creer. Dikon? ¿Por qué? Paso ami mes no lo a hasi algu asina. Porque yo misma no hubiera hecho algo así. Amèn? I e enemigu ta mara bo. El enemigo te encadena, E ta tuma kontròl di bo bida. toma control de tu vida. Mientrastantu, ora bo ta den e porta smal, Mientras que cuando estás en la puerta angosta, bo ta liber. eres libre. Ni maske kiko nan maldishoná riba bo, Aunque lo que sea te pronuncian maldición sobre ti, Hesus a hasi nos liber. Jesús nos hizo libre. I niun maldishon no lo pega. Ninguna maldición nos puede tocar. Amèn. Laga nos bai pa e siguiente. Vamos para el siguiente. Amèn. Den e porta hanchu, En la puerta ancha nos tabata okupá ku ansiedatnan di bida. estábamos preocupadas, ocupadas con ansiedades de la vida. Amèn. Mientrastantu, den e porta smal, Mientras que en la puerta angosta nos ta asistí na e servisio. asistimos a los servicios. Kiko mi ke men ku esei? ¿Qué quiero decir con eso? Nos tabata okupá ku ansiedatnan. Estábamos preocupados con las ansiedades. Nos ta mira ku e sèn no ta yega. Vemos que el dinero no llega. Kiko nos ta hasi? ¿Qué hacemos? Nos ta bai buska un trabou Vamos anochi. vamos a buscar un trabajo anoche. Un en la di dos noche. trabou. Un segundo trabajo Pa e sèn por rende. para que el dinero pueda rendir. Mientrastantu, ku den e porta smal, Mientras que en la puerta angosta nos ta konfia den Señor. confiamos en el Señor, Ku e tiki ku e bendishoná nos kuné, que ese poquito en que Él nos bendice, e lo rende. eso va a rendir. Amèn. Durmiendo por ta sin nada pa kome, Quizás dormir un día sin nada que comer, konfiando ku mañan Dios mes lo sòru pa nos kuminda. confiando que mañana Dios va a proveer comida. Amèn. Laga nos bai pa e siguiente. Vamos al siguiente. Amèn. Den e porta hanchu, En la puerta ancha, mi tabatin hopi amiga. yo tenía muchas amigas. Mi tabata un mucha muhé popular pa esnan ku konosé mi. Yo era una niña popular para los que me conocían. Por bisa esei. Pueden decir eso. Amèn? Mi tabatin hopi, hopi mucha ku ker a bira mi amiga. Tenía muchas niñas que querían ser mis amigas Pa nan tambe por bira popular. para también ser popular, Pa nan por gana algu di bo. para ganar algo de ti, Benefisiá di bo. para beneficiar de ti, Amèn? Ku mal intenshon. con malas intenciones, Paso no ta nan mes porque no son ellas mismas ku ta tuma e desishon. que toman esa decisión. Pero tin enemigu einan. Es el enemigo ahí. Pa hasi bo daño. Para hacerte daño. Amèn? I e ta mustra manera ta masha bon amiganan ta. Y parecen muy buenas amigas. Siendo ku nan intenshon ta solamente malu. Pero mientras que sus intenciones son malas. Hopi di nan ta papia tras di bo lomba. Muchas hablan a tu espalda. Nan ta gaña riba bo. Mienten de ti. I den bo kara nan ta manera bo amigu. Y enfrente tuyo son como, son como amigas. Amèn. Ora mi tabata den e mundu. Cuando yo estaba en el mundo. Despues di un par di tempu promé ku mi a bini bèk. Después de un tiempo que regresé, Mi tabata. antes de regresar. Amèn. Mi tabata mira bèk atras. Yo miraba hacia atrás. I mi tabata kòrda ku tempu mi tabata den iglesia, promé ku mi a bandoná iglesia. Me acordaba cuando yo estaba en la iglesia, antes de abandonar la iglesia. Kon nos tabata tin hermana Reina. Como teníamos la hermana Reina. Hermana Dulce. Hermana Dulce. Hermano Robbie. Hermano Robbie. Tabata tin diferente rumannan ku mi ta kòrda den e momento ei den mi tristesa. Había muchos hermanos de yo me acordaba de ellos en mi tristeza. Kon nan tabata tin e amor. Como tenían ese amor. Ku ta di Dios. Amén. Que es de Dios. Nan tabata trata bo. Ellos te trataban. Ku e amor di Dios. Con ese amor de Dios. I einan bo por a mira e diferensha. Podías ver la diferencia. Di e amigunan falsu. De los amigos falsos. I e amigunan den Cristo. Los, y los amigos en Cristo. Amén. Nan por stima bo di un manera. Pueden amarte de una manera. Ku e otronan no por. Que los otros no pueden. Amén. Laga nos bai pa e siguiente slide. Vamos al al siguiente slide. Sí, i mientras tanto den e porta smal. Mientras que en la puerta angosta. Nos tin Hesus. Tenemos a Jesús. Ku ta nos amigu fiel. Que es nuestro amigo fiel. I ke ta ei semper ku nos. Quiere estar ahí siempre con nosotros. Nos mester konfia den Hesus. Tenemos que confiar en Ku e ta ei Jesús. pa nos. Él está ahí por Den nos nosotros. tristesa. En nuestra tristeza. I einan bo lo mira e man di Dios. Y ahí vas a ver la mano de Dios. Kon e ta konsolá bo. Cómo Él te consuela. P'esei awenochi. Por eso en esta noche. Mi por bisa bo. Puedo decirte. Di mi eksperensia. De mi experiencia. Ku Hesus ta mi amigu fiel. Que Jesús es mi amigo Amén. fiel. Ni maske mi no por mir'é. Aunque yo no lo puedo ver. Mi sa ku tur dia e ta einan. Yo sé que todos los días Él está ahí. I mi sa ku e ta fiel. Yo sé que Él es fiel. I ku nunka e lo bandoná mi. Que nunca me abandonará. Nunka e lo hasi mi daño. Nunca me va a hacer daño. Amén. Den e porta hanchu. En la puerta ancha. Mi tabata un mucha ku semper mi tabatin miedu. Yo te, era una muchacha que siempre tenía miedo. Mi tabatin miedu di bisti un blusa. Yo tenía miedo de ponerme una blusa. Pa mi no keda pegá. Para no que, para no quedar pegado. Paso ora mi keda pegá. Cuando yo me quedo ahí pegado. Mi ta úniko kos ku mi por mira ta skur. Lo único que puedo ver es oscur, oscuridad. I mi tabatin hopi miedu di skuridat. Yo tenía mucho miedo de la oscuridad. Amèn. I ora mi tabata chikitu. Cuando yo era pequeña. Semper, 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 tur dia, tur dia e enemigu tabata ataká mi. Todos los días, siempre, siempre el enemigo me, me atacaba. Asta mi a yega mira demoñonan. Yo he visto demonios. P'esei mi por mi ta bisa hermana awenochi mi tabata un hende ku hopi miedu. Por eso digo a los hermanos en esta noche, yo era alguien con mucho miedo. Ora m'a kombertí. Cuando yo me convertí. Mi no tabata entregá totalmente. Todavía no me entregué totalmente. Ainda mi tabata tin miedu. Todavía tenía miedo. Pa boso mira ku tabata henter mi bida. Para que vean que era en toda mi vida. Ku mi tabata tin e miedu. Que yo tenía ese miedo. Amèn. Pero ora m'a kuminsá kana den e porta smal. Pero cuando yo empecé a caminar por la puerta angosta. Mi, e miedu. Ese miedo. A kambia. Se cambió. I mi ta awor aki. Ahora. Kla pa batayá. Estoy lista para batallar. Kontra tur e podernan di skuridat. Contra los poderes de tinieblas. Amèn. Hesus a yena mi. Jesús me llenó. Amèn. Pa mi por para. Para poder pararme. Firme. Parar firme. Amèn. Kontra tur e atakenan di Satanas. Contra todos los ataques del enemigo, de Satanás. Awor tin hopi hende ta bisa mi. Hay muchas personas que me dicen. Kon bo por biba na iglesia? ¿Cómo puedes vivir en la iglesia? Den e monte skur patras En e ese anochi. monte oscuro y de noche. Bo so den e lugar Sol, ei. tú solo ahí en ese lugar. Bo no tin miedu? ¿No tienes miedo? Amèn. Si mi bai bèk bèk atras. Si yo veo atrás. Nunka den mi bida lo mi biba mi so. Nunca en mi vida yo hubiera vivido aquí sola. Amèn. Te pa mi biba den un lugá grandi ku monte Y, y skur. para vivir en este lugar grande, en ese monte oscuro. Amèn. Dios ta grandi. Dios es grande. I ora E libra bo. Cuando Él te li hace E ta libre, hasi bo berdaderamente Él liber. te hace verdaderamente libre. Amèn. Den e porta hanchu, En la puerta ancha, mi tabata adikto na diferente kos. yo era adicta a diferentes cosas. I den e porta smal, En la puerta angosta, nos por mira e diferensia podemos ver la diferencia ku kiko el a kambia bira p'e. con qué se cambió. Amèn. Mi tabata adikto na make-up. Estaba adicto al maquillaje. Despues ku m'a stòp di make-up, Después que ya, me, de- ya dejé de maquillarme, tur hende kuminsá puntra, Kiko a pasa bo? todos empezaron a preguntarme, ¿qué te pasó? Pasó nunka nan no a mira mi sin un make-up. Porque nunca me vieron sin maquillaje. Mi tabata drumi ku mi make-up. Yo me dormía con mi maquillaje. Pa mainta ora mi lanta, Para en la mañana cuando me despierto, e mi ta limpi'é. lo voy a limpiar. Mi tin wak bon pa mi no kita mi lashes nan. Tengo que ver bien para no quitar mis, mis pestañas, Pasó mi mester di nan pa mesora ora mi sali kas. porque lo necesito para eh, de una vez cuando salgo de la casa. Mi tabata adikto na e make-up. Yo era adicta al maquillaje. Amèn. Mi no tabata por sin dje. No podía sin eso. Mientras tanto, den e porta smal, Mientras en la puerta angosta, mi por ta natural. puedo ser natural, Sin e make-up, sin ese sin maquillaje, sinti e nesesidat. sin sentir esa necesidad. Aunke por ta pa mundu e ta mahos, e ta chapo, Aunque por el mundo es eh, feo y anticuado, pero pa Dios nos ta bunita manera El a traha nos. pero para Dios somos bonitos como Él nos, nos Amèn? creó. Sin mester buta, Sí hay que poner kos ku no ta di nos. cosas que no son de nosotros. Amèn? Den e porta hanchu, En la mi tabata porta- sinti mi mi so. En la puerta ancha me sentía sola. Amèn? Aunke ku por ta bo ta rondoná di hopi hende, Aunque quizás estás rodeado de mucha gente, pero den bo mes, pero en ti mismo bo ta sinti bo so. te sientes sola. Amèn? Mientras tanto, den e porta hanchu, Mientras que en la puerta Te portas ancha, mal. en la puerta eh, angosta, mi tin e mihó amigu ku ta Hesus. tengo el mejor compañero que es Jesús. E ta kompañá mi. Él me acompaña Semper bai. siempre. Amèn? Ora mi ta na skol tin ora, Cuando estoy en la escuela a veces, mi ta sinta un tiki apart. yo me siento un poquito aparte. Den komienso mi ta sinti mi mi so, En el comienzo yo me sentía sola, un un tiki rechasá. un poquito rechazada. Pero tabatin un dia, Pero había un día, pastor a prediká, el pastor predicó. i den e predikashon, En esa el a predicación bisa algu ku a toka mi. dijo algo que me tocó. El a bisa mi, ora bo ta na skol, aunke bo ta sinti bo so, Dijo, en la escuela, ah, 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 cuando estás solo, aunque te sientes solo, konfia, confía, proklam'é, proclámalo, bisa. diga, Spiritu Santu, Espíritu Santo, mi sa ku bo ta ku mi. yo sé que estás conmigo, Aunke por ta mi ta sinti mi mi so. aunque quizás me siento sola, Pasó den komienso, porque en el comienzo mi tabata sinti mi straño. yo me sentía extraña. Bo ta mira hendenan ta wak bo, Ves que la gente te está viendo, pero nan no ta durf aserká bo. pero no se atreven a acercarte. Dikon pasó bo a kambia bo bida. ¿Por qué? Porque cambiaste tu Anto m'a vida kuminsá bisti saya. y ahora te estás poniendo faldas. Un mucha popular, di repente, kana bai bin ku saya den kura Una skol. muchacha popular ahora de repente anda con faldas en la, es- en la escuela. I e promé dianan, mi tabata sinti mi hopi malu. En los primeros días me sentía muy mal, Pero den e tempu ei, pero en esos tiempos Dios a usa pastor pa papia atraves di mi bida. Dios usó al pastor para hablar a mi vida. I mientras mi a kuminsá, ora m'a kuminsá hasié, Y cuando yo empecé a hacerlo, me e proseso a kuminsá kana. el proceso empezó a Mi a caminar. kuminsá sinti mi Me empecé a sentir akompañá. acompañada. Amèn? Aunke por ta pa ser humano ta mustra ku bo ta bo so. Aunque quizás para el ser humano parece que estás sola, Amèn? Hesus ta ku bo, Señor ta Jesús, ku bo. Jesús te está contigo, I el Señor está Spiritu contigo. Santu ta El kompañá bo. Espíritu Santo te acompaña. Amèn? Tin mas? Gloria a Dios. Amèn. Den e porta hanchu. En la puerta ancha Semper nos mester tin un frei. siempre tenemos que tener un novio. Amèn? Pasó nos ta sinti ku nos mester di un frei pa nos no ta nos so. Porque sentimos que tenemos que tener un novio para no estar solo. Mi por bisa pa mi. Yo puedo decirlo de mí mismo. Mester tin un frei. Eh, ah, tiene que tener un novio. Amèn? Mientras tantu, Mientras tanto, den e porta smal, en la puerta angosta, Awor ta bayendo di mi bida. recuerda, es sobre mi Mi no vida. ta bisa nos mester ta soltera. No digo que tenemos que ser solteras, Pero nos por ta soltera. pero podemos estar ser solteras. Amèn? Sin tin e nesesidat. Sin tener la necesidad. Ku deseo pa kasa un dia, Con el deseo que quizás vamos a casar un día, Pero no e nesesidat pa tin'é. Pero no la necesidad para tenerlo. Amèn. I esei tabata algu ku semper mi tabata tin mester, un frei. Eso era algo que yo siempre tenía que tener, Amèn. un novio. Pero Dios Pero Dios a libertá mi. me libertó. I tur e deseonan aki. Y todos esos deseos El a kambi'é. los cambió. Amèn. Ku awe mi por warda. Que hoy puedo esperar Te dia Dios bisa. cuando Dios diga. Amèn. Den e porta hanchu. En la puerta ancha, Komo ku mi tabata popular. como yo era popular, Mi mester ta den moda. tenía que estar en la moda. Paso si bo no ta den moda, Porque si no estás a la moda, bo no ta konta. no vales. Amèn. P'esei tin hopi hóben awendia Por eso hay muchos jóvenes hoy en día ku nos ke ta den e moda. que queremos estar a la moda. Si no nos no ta konta. Porque si no, no vales nada. Paso sobe ya nos ta kristian kaba. Porque ya como somos cristianos, Saya asina largu. con falda larga, Awor nos ta bisti chapo tambe. ahora vamos a ponernos anticuado también. Pues nos mester ta den moda ora bo ta hóben. Tenemos que estar a la moda cuando eres joven. Bo mester baha kaya ku e mihó outo. Tienes que aparecer con el mejor carro. Si bo outo no ta lusi, Si tu carro no luce, tur hende kara p'aya. todo el mundo se ve para allá, Tú del solo otro pasas con lado. un cos, Y rakata. tú solo pasas con tu carro viejo. Amèn. Bo mester tin e kètsnan di último moda. Tienes que tener los tenis del último moda, E tasnan último moda. las mochilas último moda. Amèn. Mi tabata adikto pa mi por ta den moda. Yo estaba adicta para estar a la moda. Paso mi tabata popular i tin hopi wowo riba mi. Yo era popular y tenía muchos ojos sobre mí. Amèn. Mientrastantu, ora m'a bini na Kristu. Mientras tanto, cuando yo vine a Cristo, Den porta smal, en la puerta angosta, mi no ta gasta mi sèn no gasto mi dinero na moda. en moda. Mi por ta original. Puedo ser original, Bisti loke tin. vestirme lo que Amèn. tengo, Biba ku loke tin. vivir con lo que tengo, Amèn. Sin mester preokupá pa ta den moda. sin tener que preocupar para estar a la moda, Pa konta. para ser la mejor. Ku mi n'ta agradá bo bista? Si no soy agradable en tu vista, Pèg. lástima. Paso. Basta mi ta agradá Dios, ta kla. Lo que si yo agrado a Dios, eso es lo que Amén. cuenta. Tin mas? Por paga lus? Allá. Amèn. Aki nos por mira dos porta. Aquí podemos ver dos puertas. Unu di nan tin kandela Uno tiene fuego, i otro ta shelu. el otro es el cielo. Den e kandela ta fièrnu. El fuego es infierno. Nos no por mira masha bon, No podemos ver muy bien. pero ta djis pa ilustrá Es para ilustrar loke mi ke men. lo que yo Amèn? quiero decir. Den e porta ku ta hiba bo na fièrnu, La puerta que te lleva al infierno, ta renkor. hay rencor, Ora bo ta ra, bo ta bo ta gaña. hay mentira, Bo ta adulterá. eres adúltera. Asina bo ta sigui subi e trapi. Así sigue subiendo la escalera, Hibando bo mes llevando a ti mismo na fièrnu. al infierno. Mientrastantu, Mientras tanto, ora bo tin amor, cuando tienes amor, hustisia, justicia, bo ta kana den bèrdat. Estás caminando en la verdad, Bo ta humilde. eres humilde, Bo tin pasenshi. tienes paciencia, Amèn, bo tin fe. tienes fe. Esei ta hiba bo Eso te lleva na e porta di que la, shelu. la puerta del cielo. Amèn. Laga nos bai pa e siguiente slide. Vamos al siguiente slide. Laga nos bai den Mateo Vamos en Mateo, 7. Mateo 7. Mateo 7. Mateo 7. Mateo 7, versíkulo 3. Mateo 7, versículo 13. Alabá Dios, mi ruman. Alaba a Dios, hermanos. Gloria na Dios. Amèn. Tur mi rumannan tin'é? Mis hermanos lo tienen. E ta bisa. Dice, Drenta dor di e porta smal. Pasobra, hanchu ta e porta i espasioso e kaminda, ku ta hiba na destrukshon. I hopi ta esnan ku ta drenta dor di dje. Entrad por la puerta estrecha, porque ancha es la puerta y espacioso el camino que lleva a la perdición, y muchos son los que entran por ella. Amèn. Awe nochi, En esta noche, Nos tin un drama kòrtiku. Tenemos un drama pequeño Pa nos por ilustrá. Para ilustrar. E porta smal i e Para, porta anchu. para ilustrar la puerta ancha y la puerta angosta. Laga nos ban lesa. Vamos a leer Mateo 7, 14 tambe. Mateo 7, 14 también. Amèn? 13, Drenta dor di e porta smal, pasobra hanchu ta e porta i espasioso e kaminda ku ta hiba na destrukshon. I hopi ta esnan ku ta drenta dor di dje, pasobra chikitu ta e porta i smal e kaminda ku ta hiba na bida, i poko ta esnan ku ta hañ'é. 13 y 14. Entrad por la puerta estrecha, porque ancha es la puerta y espacioso el camino que lleva a la perdición, y muchos son los que entran por ella, porque estrecha es la puerta y angosto el camino que lleva a la vida, y pocos son los que la hallan. Mi rumannan, awe nochi. Mis hermanos, en esta noche, Habri bo mes. Ábrete a ti mismo. Pa Dios papia ku bo. Para que Dios hable contigo. Amèn. No rechasá e palabra di Dios. Amèn. No rechaces la palabra de Dios. Gloria na Dios. Alabá bo Dios, mi ruman. Alaba a tu Dios, hermanos. Gloria na Señor. Aleluya. Nos ta bai tradusí na papiamentu so. Nos no ta bai tradusí, amèn? Nos ta bai ilustrá e bida den e porta hanchu. Vamos a ilustrar la vida en la puerta ancha I e bida y la vida den e porta smal. En la puerta angosta. Amèn? Ok. Amèn. Awe nochi, ami ta bai bira e persona En esta noche yo voy a ser la persona ku ta bai kana den e porta. Que va a caminar en las puertas. Amèn. I ruman Wendy Hermana Wendy i ruman Mariangela y hermana Mariangela lo ta e porta. Van a ser las puertas. Amèn. I nos ruman Elias Nuestro hermano Elías ta Dios. Va a ser Dios. Ta bai simbolisá. Va a simbolizar el papel de Dios. Amèn. I nos ruman Ricardo Nuestro hermano Ricardo lo bai ta un angel. Va a ser un ángel. Amèn. Amén. Alabá Dios, mi ruman. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Santu bo ta, Señor. Bendito eres, Padre. Gloria a Dios. Oh, gloria a Dios. Mi alma te alaba. Alabá Dios, mi ruman. Gloria a Dios, gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Amèn. E porta aki, ta e porta smal. Amèn. E porta hanchu. Den e porta aki, mi por biba manera mi ke. Amèn. Mi por huma. Dushi hòm. Mi por bebe. Biba manera mi ke. Amèn. Sin tin ningun hende pa kansa mi kabes ku bai misa, bai misa, bai misa. Ah. Den e porta aki mi ta mas mihó. Mi por traha dos trabou. Uf. Le mai, mi tin hopi sèn. Dos trabou. Ui, sèn ta bai lihé si hòm. Eh, mi sèn, eh, eh, mi sèn a kaba. Oh, mi tur dos trabou nan ku mi tin aki. Hombo, ni sèn mi sobra. Ta sinti manera laf. Tristu. Laga mi bai sali yu. Mañan no ta kiko. Ai, bida aki ta dushi. Hombo, ningun hende pa kansa mi. Hombo. Mi por biba manera mi ke, bisti manera mi ke. Mi por forniká. Mi por biba den adulterio. No tin ningun hende pa kansa mi kabes. Ta sinti un bashí. Mi ta sinti mi so. Dios, bo t'ei. Dios, bo t'ei? Ui, mi ta den fierno! Oi, saka mi, Señor! Saka mi for di e lugar aki! Mi no ke keda aki den, Señor! Saka mi for di aki den! Mientras tanto, awenochi, Señor ta bisa bo, tin un otro, un solushon. Tin un otro un porta, tin e porta smal, e porta ku ta hiba bo na bida eterna. Oh, rabasaika, rabasaida! Oh, aleluya! Tin e porta smal, pero ku Señor lo ta ei semper ku bo. Homber, e porta aki ta smal, homber. Ai, mi no por. Ai, Señor. Porta ki ta hopi smal. Pero ba primintí mi, Señor, ku lo bo ta ku mi. Mi ta konfia den bo. Eh, eh. Tin hopi karga riba mi lomba, Señor. Mi no por, mi no por mi so. Señor, Señor yuda mi, mi no por mi so, Señor. Mi yu mester di mi yudansa. Angel, sali na su defensa. Yuda mi, Señor, mi no por mi so. Danki, Señor. Danki pasobra bo ta fiel, bo ta berdadero. Danki, Señor, pasobra mi a konfia riba bo i bo a yuda mi. Bo a lanta mi un bia mas, Señor. Danki, Padre. Danki, Señor. Danki pasobra mi sa ku bo ta ku mi tur momento. Bo a primintí mi ku bo lo ta ku mi, Señor. Tata, pero mi no por, mi no por mi so. Bautisá mi, Señor. Yená mi, Tata. Oh, pasobra mi no por mas, Señor. Mi yu mester di mi yudansa. Angel, sali na su defensa. Yuda mi, Dios. Danki, Señor. Danki pasobra bo ta yuda mi pa mi por sigui kana riba e kaminda. Aunke kon skur e ta mustra, aunke kon imposibel, bo ta kon, mi ta konfia den bo. Danki Señor, danki Dios, danki mi Rey, danki Mi yu, mi Señor. bo a bringa e bon bataya, bo a bringa e bataya te na final. Bin den e goso di bo Señor. Oh, rabasai, karababababay. Oh, aleluya! Oh, awenochi, iglesia, lanta para. Oh, Señor ta bisa bo, tin un otro un solushon, tin un otro un kaminda. Abri bo wowo. Mira, e tempu ta kabando. Awenochi, Señor ta papiando. Esta Tin noche un el Señor otro está hablando. kaminda. Hay otro camino. Oh, rabababababay. Oh, aleluya! Iglesia, lanta! Iglesia, levántate. Tin un otro kaminda. Hay otro camino. E tempu ta kabando. El tiempo se está acabando. Oh, bin, bin awenochi. Ven, ven en esta noche. Bin pidi Dios. Ven a pedir a Dios Pordoná bo. por que te perdone. E biahanan ku b'a ignorá su bos. Todas las veces que ignoraste su voz. Siguiendo den bo propio boluntat. Siguiendo tu propia voluntad. Ignorando su bos. Ignorando su voz. Oh, bin awenochi. Venga en esta noche. Bin humiliá bo mes den su presensia. Venga a humillarte en tu presencia. Pidiendo p'e pordoná bo. Y pedirle que te perdone. I e lo hiba bo. Y Él te va a llevar E kaminda korekto. al camino correcto. Aunke kon imposibel. Aunque parece imposible. E ta mustra. Aunque parece imposible. Señor semper lo t'einan. El Señor siempre está ahí. E lo respaldá bo. Él te va a respaldar. Tur momento. En todo momento. Maske kon imposibel e ta mustra. Aunque más imposible que parezca. Maske kon pisá e karga ta. Aunque cuán pesado es la E lo carga. t'einan. Él está ahí Pa sostené bo. para sostenerte. Bin awenochi. Vengan esta noche. Probechá. Aprovecha. Probechá. Aprovecha. Awor ku por. Ahora que, se, que es posible. Paso si mañan. Porque no sabes mañana. Jesús bini. I bo ta den porta anchu. Cuando Jesús venga y estás en la puerta ancha. Lo bo keda. Y te vas a quedar. Alabá Dios, iglesia. Alaba tu Dios, iglesia. Oh, maravioso bo ta, Señor. Aleluya. Probechá e oportunidat. Aprovecha esta Ven, oportunidad. hermano. Ven, hermano. Bin humiliá bo mes awenochi. Ven a humillarte en esta noche. Tin otro kaminda. Hay otro camino. Ni maske kuantu b'a peka. Aunque pecaste, Awenochi, Señor ta bisa bo. en esta noche el Señor te dice, Bin. venga, Bin. venga. Ami lo pordoná bo. Yo te voy a perdonar. Ami no ta manera e otronan. No soy como los otros. Ku ta laga bo bo so. Que te, van a de- que te dejaron solo. Kristu. Cristo, Bin serka mi. venga sobre mí Ami lo yuda bo. y yo te voy a ayudar. Alabá bo Dios, iglesia. Alaba tu Dios, iglesia. Grandi bo ta, Señor. Ha sido largo el viaje, pero al fin llegué. La luz llegó a mis ojos, aunque lo dudé. Fueron muchos valles de inseguridad los que crucé. Fueron muchos días de tanto dudar, pero al fin llegué, llegué a entender que para esta hora he llegado, para este tiempo nací, en sus propósitos eternos yo me vi. Para esta hora he llegado, aunque me ha costado creer, entre sus planes para hoy me encontré. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Abo ku no a pasa ainda. Usted que todavía no ha pasado, Pero Dios a papia ku bo. pero Dios te habló. Te ainda bo tin oportunidat. Todavía tienes una Te oportunidad. ainda no ta lat. Todavía no es tarde. Skucha Escucha e bos di Señor. la voz del Señor. Gloria al Señor. Awe nochi nos ta aprovechá tambe pa nos saludá. Tur personanan ku ta den sintonia huntu ku nos. For di Boneiru, aki na Boneiru, nos tin pastor i su, su esposa ei na, na, na kas. Amèn. Gloria na Dios. Pastor George Mensei i ruman Zoraida na, na kas. Dios bendishoná boso rikamente. Nos tin rumannan for di Kòrsou den sintonia. Nos ruman Francis Mensei tambe ta manda saludos. Gloria a Dios. For di Australia tenemos sintonía también. Desde Aruba, de Aruba también nos tiene sintonía. Dios bendishoná rikamente. Y de República Dominicana también tenemos sintonía. Aleluya. Dios les bendiga ricamente. Tenemos saludos también en esta noche. Nuestro ruman, Pastor George Mensei ta manda bisa bendishon. Bon nochi i bendishon. Amèn. Gloria na Dios. Kuantu ta manda saludo pa nos pastor? Risibí saludo di iglesia. Amèn. Gloria na Dios. Nos ruman Francis Mensei ta manda bisa. Dios bendishoná tur mi rumannan. Keila Trump, ayá na Aruba, tambe ta manda bisa. Kontentu di mira bo ta partisipá den iglesia i ta manda bisa sigui pa dilanti nos ruman Sinaí Margarita. Amèn. Gloria na Dios. Amèn. Gloria na Dios. Dios sigui usa nos ruman Sinaí. Amèn. Presioso mensahe awe nochi. Gloria na Dios. Y nunca imaginé que dentro de su amor y dentro de sus planes me encontrara yo. Fueron muchas veces que la timidez me lo impidió. Fueron muchos días de tanto dudar, pero al fin llegué, llegué a entender que para esta hora he llegado, para este tiempo nací, en sus propósitos eternos yo me vi. Para esta hora he llegado, aunque me ha costado creer, entre sus planes para hoy me encontré. Gloria na Dios, gloria na Señor. E palabra di Dios a sali bon kla awe nochi, mi rumannan. Tin dos kaminda, amèn. I ta abo tin ku skohe. Ta keda na abo pa skohe awe nochi, amèn. Abo tambe ku ta den sintonia. E mihó eskoho ku bo por hasi ta skohe e kaminda smal, e kaminda ku ta yeba na Señor, na nos Hesus, na nos Salbador, e kaminda ku ta hiba pa shelu. E kaminda smal, e por ta pèrtá, e por ta duru, por tin hopi prueba, luchanan, pero nos sa sigur ku e kaminda aki ta e úniko kaminda ku ta hiba na bida eterna. E úniko kaminda, e bèrdat i e bida ta nos Señor Hesus. Si awenochi bo no konosé, tin oportunidat pa bo. Si awenochi bo no konosé Kristo, tin oportunidat pa bo entregá bo bida na Señor. Abo adulto ku ainda no konosé, abo hóben ku ainda no a firma bo pianan den e kaminda di Señor, awenochi ta oportunidat. Mañan nos no sa, aki ratu nos no sa. Ora nos sali for di e porta aki, nos no sa kiko por pasa. Awor aki bo tin e oportunidat. Señor ta bisa, Si awe bo ta skucha mi bos, no hasi bo kurason duru, pero entrega bo bida na Señor. Entrega bo mes na su pianan, i e lo hasi e kaminda smal ei mas fásil pa bo. E lo ta duru, pero ku Kristu bo ta vense. Ku Kristu nos lo vense, pasobra den Kristu nos ta mas ku vensedor. Oh, gloria al Señor. Tata bendishoná i toka kada un ku a pasa altar awenochi. Kada bida, Señor, ku a bin altar i rekonosé ku nan mester mas di Bo, Señor, abo toka nan, abo bendishoná nan di un manera spesial. Tata, i abo sigui trata ku nan, Señor, i kada un ku den sintonia a skucha e palabra aki. Abo ku a skucha, Señor, e palabra di Señor awenochi, i el a toka bo bida, entregá bo bida na Señor. Entregá bo bida na Señor. Bisa, Señor, ata mi aki. Señor, toka mi bida. Señor, mustra mi mas. Señor, mi no ke ta mas den e kaminda anchu ku ta hiba na perdishon, ku ta hiba na fièrnu, pasobra fièrnu ta eksistí. Pero mi ke pasa over pa e kaminda smal, e kaminda aunke pèrtá, pero e ta hiba na bida eterna, e ta hiba na un bida gososo, un bida ku Kristu, un bida viktorioso. Den nòmber di Hesus. Danki Señor. Danki pa bo palabra awe nochi Señor. Danki mi Rey aleluya danki ku un bia mas ku bo a kòrda nos ku e úniko bèrdat ta abo Señor ku e úniko kaminda ta abo mi Hesus. E úniko bèrdat e úniko kaminda pa bida eterna ta nos Señor Hesus. Danki Señor pa bo palabra. Danki mi Dios. Den nòmber di Hesus. Amen. Gloria a Dios. Mi rumannan por sinta. Precioso palabra. Amen. Dios sigui bendiciona nos ruman Sinaí pa e precioso palabra awe nochi. Gloria al Señor. Y nos ta despidi di cada un cu ta den sintonia awe nochi. Dios a papia bon cla awe nochi. Amen. Tuma e decision i aseptá Cristo den bo kurason. Tuma e desishon di pasa di e kaminda hanchu i bai den e kaminda smal. Dios bendishoná bo rikamente i nos ta wak nos ta topa otro dja domingu mainta nuebor. Dios bendishoná. Toma mi bida, oh Dios, toda la entrego yo a ti, siendo yo malo, moriste en la cruz por mi. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si te sientes triste, si te sientes con algún dolor, algún pensar en tu vida, si no sabes qué hacer, si te sientes desechado, dile, Señor, toma mi vida, toma mi vida en tus manos, Señor. Si te sientes destruido, ven donde el Señor. Él te tomará en sus brazos y como un vaso roto, un buen alfarero, te dará forma de nuevo el Señor. Puede hacer de ti una nueva criatura. Ven a los brazos del Señor y dile al Señor.